Dari fakta yang dialami oleh ribuan peternak semut rangrang, terbukti bahwa semut rangrang tidak bisa diternakkan di rak budidaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali di channel Abian, channel yang menyajikan pengetahuan tentang semut rangrang. Kembali lagi di channel ini, kita akan mengulas tentang kehidupan koloni semut rangrang kami ucapkan banyak terima kasih bagi teman-teman yang telah mendukung channel ini dengan cara subscribe, like, komen, dan share. Semoga dalam kehidupan Anda selalu diberikan keberkahan dan perlindungan dari Tuhan Yang Maha Kuasa. Baiklah teman-teman, pada video kali ini kami akan mengulas tentang tema yang masih sangat sering sekali dipertanyakan oleh peternak semut rangrang pemula dan juga calon peternak semut rangrang. Sampai dengan hari ini masih sangat sering dibahas oleh peternak semut rangrang pemula tentang perlunya menggunakan ratu semut rangrang pada peternakan semut rangrang dan juga pembahasan tentang apakah sebenarnya fungsi dari ratu semut rangrang dan satu lagi tema pembahasan yang tidak kalah serunya yaitu tentang apakah peternak semut rangrang tanpa menggunakan ratu akan bisa berhasil berkelanjutan dan bisa memanen larva kroto semut rangrang. Baiklah, dalam video kali ini akan kami jelaskan kembali dengan penalaran logika yang lebih sederhana. Secara gampangnya, fungsi ratu pada peternakan semut rangrang adalah sebagai penghasil telur yang paling banyak. Telur-telur yang terlihat di dalam sarang toples semut rangrang ini, 85%-nya adalah telur yang dihasilkan oleh ratu semut rangrang. Dan sisanya adalah telur yang dihasilkan oleh semut-semut rang-rang pekerja. Semut-semut pekerja seperti ini seluruhnya memang berjenis kelamin betina, dan sebagian besar dari mereka bisa menghasilkan telur yang nantinya akan menetas menjadi semut perawat. Semut-semut perawat tidak menghasilkan telur. Lalu kenapa? Ada pernyataan dari peternak semut rangrang yang menyatakan bahwa peternak semut rangrang tanpa menggunakan ratu bisa menghasilkan telur yang banyak. Pada kenyataannya, sampai dengan hari ini tidak ada satupun peternak semut rangrang yang berhasil membudidayakan semut rangrang di rak budidaya tanpa menggunakan ratu dan bisa memanen kroto secara rutin dan berkelanjutan. Jika hanya memanen larva kroto satu atau dua kali saja, itu memang bisa dilakukan. Namun selanjutnya, koloni semut rangrang yang dipelihara akan punah jika tetap tidak menggunakan ratu semut rangrang. Bagi Anda yang sedang memulai usaha untuk berternak semut rangrang, kami sarankan berternaklah dengan metode yang benar dan penalaran yang masuk akal agar apa yang Anda usahakan tidaklah sia-sia. Sekarang, Mari kita belajar dengan penalaran yang sederhana agar lebih mudah untuk dipahami. Apa yang kami sajikan di sini bukanlah sekedar teori atau sekedar asumsi belaka, karena apa yang kami bagikan adalah dari pengalaman kami dan juga pengalaman dari banyak peternak semut rangrang Indonesia. Kita ulas dari awal, bagi peternak semut rangrang -rang pemula yang bisa mendapatkan bibit semut rangrang -rang dari alam liar atau dari pohon, maka untuk memindahkannya agar bersarang ke dalam toples, ini adalah hal yang sangat mudah. 90% peternak semut rangrang -rang pemula berhasil melakukan ini. Dan ini belum bisa disebut dengan berternak semut rangrang. -rang. Pada tahap ini, hanyalah sekedar memindahkan semut rangrang -rang dari sarang pohon ke sarang toples yang ada pada rak budidaya. Atau dengan kata lain, ini barulah sekedar merumahkan semut rang-rang liar di kandang buatan. Dalam beberapa hari ke depan, semut-semut pekerja akan segera membuat sarang dan juga akan terlihat telur-telur bawaan yang dihasilkan pada kehidupan sebelumnya, yaitu di sarang pohon. Walaupun semut-semut pekerja ini diambil dari pohon, tidak bersama dengan ratu mereka. Dalam beberapa hari ke depan, mereka akan bisa menghasilkan telur-telur baru pada sarang baru mereka di rak budidaya. Hanya berdasarkan dari inilah banyak peternak semut rang-rang pemula yang mengklaim bahwa peternak semut rang-rang tanpa menggunakan ratu bisa menghasilkan kroto, sehingga bisa memanennya secara berkelanjutan dan sekali lagi faktanya tidaklah demikian. Untuk bisa mempertahankan kelangsungan koloni semut rangrang -rang di rak budidaya yang tanpa menggunakan ratu ini, peternak harus menambahkan kembali semut-semut rangrang yang baru agar bisa menghasilkan telur dan dipanen kerotonya lagi. Koloni semut rangrang -rang di rak budidaya yang tanpa menggunakan ratu hanya akan bertahan tidak lebih dari 4 bulan dan selanjutnya akan punah jika tanpa penambahan semut-semut yang baru. Bagi kami, metode ini bukanlah beternak semut rangrang, -rang, akan tetapi sekedar memindahkan semut rangrang -rang dari satu tempat ke tempat yang lain. Dan dari fakta yang dialami oleh ribuan peternak semut rangrang, -rang, terbukti bahwa semut rangrang -rang tidak bisa diternakkan di rak budidaya jika tanpa menggunakan ratu semut rangrang. -rang. Semut-semut rang-rang pekerja hanya bisa bertahan hidup dalam waktu beberapa bulan saja. Sedangkan ratu semut rang-rang bisa berumur puluhan tahun. Jika yang dipelihara hanyalah semut-semut pekerja saja, maka angka kematian akan lebih tinggi daripada angka kelahiran semut-semut yang baru. Terlebih lagi, jika dilakukan pemanenan kroto pada koloni semut rang-rang yang tanpa menggunakan ratu ini, maka, hal ini akan semakin mempercepat kepunahannya. Oke, teman-teman, dari video ini dapat kita simpulkan bahwa Ratu Semut Rangrang adalah yang memproduksi telur paling banyak di koloninya. Ratu Semut Rangrang pula lah yang memegang peranan penting dalam kelangsungan kehidupan koloni Semut Rangrang. Sampai dengan hari ini tidak ada satupun peternak semut rangrang yang berhasil memanen kroto dari rak budidaya secara rutin dan berkelanjutan jika tidak menggunakan ratu semut rangrang. Seberapapun banyak semut rangrang yang dipelihara di rak budidaya, jika tanpa menggunakan ratu semut rangrang, maka hanya akan berakhir pada kepunahan semut rangrang yang dipelihara. Dan satu hal lagi yang perlu kami sampaikan bagi Anda, peternak semut rang-rang pemula, bahwa terbentuknya koloni semut rang-rang pada habitat aslinya atau di alam liar adalah dimulai dari ratu semut rang-rang, bukan dari semut pekerja. Jika Anda menemukan koloni semut rang-rang di alam liar dan Anda tidak melihat ratunya, maka kemungkinan ratu semut rang-rang berada pada sarang yang tersembunyi atau berada di pohon lain karena tidak ada koloni semut rangrang -rang di alam liar yang terbentuk tanpa didahului dengan adanya ratu semut rangrang. -Rang. Terima kasih sudah menonton. Mohon maaf jika ada kesalahan atau sesuatu yang kurang berkenan dan jika ada pertanyaan silakan tuliskan di kolom komentar. Jangan lupa untuk subscribe channel ini dan silakan tekan tombol like. Nantikan video kami selanjutnya, dan tetap semangat! Pantang menyerah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.